Apakah kamu tahu Great Blue Hole? Great Blue Hole adalah lubang runtuhan bawah air di lepas pantai Belize. Lubang itu terletak di dekat pusat Karang Lighthouse, sebuah atol kecil yang berjarak 70 km dari daratan dan Belize City. Lubang dalam bentuk melingkar lebih dari 300 meter keseluruhan dan memiliki kedalaman 124 meter. Anehnya, beberapa waktu yang lalu para ilmuwan menemukan suara aneh dan menakutkan yang berasal dari lubang tersebut. Bahkan suara tersebut membuat banyak orang merinding dan beginilah suaranya.